lagi kita di Lintas hari Sabtu. Ini saya rencana mau buat video di dua tempat yang berbeda. Pertama di sini saya mau cegat momen ada dua, yaitu PLB 272A Erlangga yang memakai lokomotif vintage dan KA Tegal Bahari menggunakan lokomotif R&B. Dan ini saya cegat di sini dulu. Nanti untuk lokasi berikutnya kita akan rahasiakan dulu. Oke? Sekian dan tonton video ini sampai selesai dan di skip.
dulu guys, nanti kita lanjut part 2 di lokasi yang berbeda. Oke? Lanjut ke untuk sesi 2 nya. Nah, sesi 2 nya ternyata pindahnya ke sini, markas stasiun Kedunggedeh. Nah, ini suasananya. Lagi ada perbaikan rel juga di sini oleh petugas, dan ini saya sampai sore atau jelang maghrib ya. Tonton video ini sampai selesai dan jangan di skip.